потеху. К Тебе вздыхає, мое серце плачить, дай у Твоей силе мне знайти потеху. Тебе молюся, Боже милостивый, дай мне убачить свет Твой найяснейший, Тебе самого и все в небе дивы, навеки вечный, Боже наймилейший. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пане, дай померлым вечный отпочинок и прими их у Твое святло. Гэтымі словами антифоны на ўваход. Паважаныя браты і сёстры, распачынаем святую імшу, падчас якой молімся за наших близких померлых, імёны і прозвішчы, якія мы пачулі у набажэнстве выпамінковым, за якіх мы молімся на працягу ўсёй актавы ўсіх памерлых, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, аб жыццё вечнае ў валадарстве нябесным для тых памерлых, якія патрабуюць Божага прабачэння, нашай малітоўнай падтрымкі, каб як мага хутчэй наши блізкія памерлыя маглі аглядаць Бога тварам у твар. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя правіны і недасканаласці. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемагутны Боже, Ты учинил, что Сын Твой, перамогший смерть, увайшоў до небесной славы. Дай Твоим слугам удел у ягонай перамозе над смерцю, каб яны навеки могли сузирать себе своего Творцу и Откупителя, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і валадарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, не будьте нікому повинні нічого, апроч узаємної любові. Бо той, хто любить ближнього, виконав закон. Бо заповіді «Не чужоложь, не забивай, не кради, не пожадай», да усе інші змяшчаються у одним наказі «Люби ближнього твоєго, як самого себе». Любов не чинить ближньому зла, любов ёсць виконанням закону. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий той, хто милосердний і позичає. Щасливий той, хто милосердний і позичає.
Счастливый человек, який боится Пана, и вельми любить ягонные заповеди. Моцным буде ягонное потомство на земли. Поколение праведных будет благословленным. Счастливый той, кто милосердный позичає. Узы ходить у темры, як світло для праведних, ласкавый, милосердный, справедливый. Щасливий чоловік, який милосердний позичає, який справедливо веде свої справи. Щасливий той, хто милосердний позичає, раскидав, раздав бедным, справедливость ягонная триває навеки. Мать ягонная узвысится у славе. Счастливый той, кто милосердный позичає. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Коли гонять вас за имя Христа, то вы счастливые, бо Дух Божий спочиває на вас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія Павла для Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час шмат людей йшло за Єсусом. Звернувшися, Ён сказав їм: «Коли хто приходить до мене і не зненавидів батьки свого, і маті, і жонки, і дітей, і братов, і сестер, і навіть життя свого, той не може бути учнем моїм. Хто не несе крижа свого і не йде за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, коли захоче побудувати вежу, спочатку не сяде і не підлічить видатків, ці має на будову. Коли ж закладе подмурок і не зможе закончити, усі, хто убачить, почнуть сміятися з його, кажучи: «Гэты чоловік почав будувати і не змог скончити». Або який король, ідучи на війну супроть іншого короля, не сяде і не порається спочатку, ці моцний ён, каб ісці з 10 000 супроть того, хто іде на його з 20 000. Калі не, то пакуль той яшчэ далёка, ён пашле да яго пасланцоў прасіць міру. Гэтак кожны з вас, калі не пакіне ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. З Єсуса Христа, який кличе нас брать свой крыж и идти за им, представим Богу Отцу нашей молитвы. Молимся за Святый Костел, как все пастыры и верники мужно несли свой крыж за Христом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об супокои во всем свете, как спынились войны и конфликты. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тех, кто переживает разные тяжкости, как яны доверились Иисусу и несли свой крыж за им. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх померлих душ, яких терпять у чистці, каб праз крыжовую ахвяру Христа яны былі
збаўленыя, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы даверыліся Езусу і былі Яго сапраўднымі вучнямі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты ніколі не даеш нам крыжа цяжэй, чым мы можам знесці. Мы давяраем Табе нашае жыццё і спадзяемся на Тваю дапамогу. Праз Хрыста, Пана нашага. Аминь. Иисус нам дає збавлення, Иисус нам дає спокой, дай Його шлем своє моление, Иисуса славить голос мой, Иисус моц моя, моя песня избавления, вечный Володар, всемогутный Господь мой, в ім'я отшукав, чого прагнуло сумление, мне руку подав, шлях до неба показав. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары, якія мы ахвяруем Табе, за души Твоих слухаў. І як даў ім ласку хрысціянскай веры, дай таксама і ўзнагароду за тое, што яны жылі згодна з ёю, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм. у гору серце, Узносим їх до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён адзін прыняў смерць, каб нас усіх выбавіць ад смерці вечнай, і сам аддаў сваё жыццё на крыжы, каб усе мы маглі жыць з Табою на векі вечныя. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Подобним чином по вечеру узяв келіх, знов тобі подяку складаючи, подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім світі, удосконали його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу, і дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как за ими и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, найласкава супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцу нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем.
Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи світу, благословлене, покликане на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, каб ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Наш Пан, хлеб небесный, меж нами живе, и Он сумным надею и радость дает, покорно сходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дае себе удар, покорно сходить для нас на алтарь, каб стать нам поживой, дае себе удар. Наш Пан добрый пастырь, притулок слабым, дае литостиво у сердце своим, любовью святою лагодить нам боль, и сум разъясняе надеи светлом, любовью святою лагодить нам боль, и сум разъясняе надеи светлом. Наш Пан милосердный, и Он любит свой люд, промень с неба шле у долину покут, шляхи человеку, каб тут осветлять, у сердцах по небу тугу узбуджать, шляхи человеку, каб тут осветлять, у сердцах по небу тугу узбуджать. Наш Пан прославленный, до нас Он иде, приносячи мир и сутеху беде, о свету збавление Ты моцей своей, ратуй нас заўсёды з няволі грахов, о свету збавление Ты моцей своей, ратуй нас заўсёды з няволі грахов. Єсу, у сердце Ты моим, радость збавлення мне открыл, стал для мяне крыницей ласк. Будь прославленный, Боже
для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Єзу, не покидай мяне, моя душа Тобой живе, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви. Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба, скрытый для мяне. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Наши почуті помиляются, только словы веры тут справджаются. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Его верить, справа певная. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Его верить, справа певная. Иисус есть тут, Иисус есть тут, узнёши руки, Бога прославляем. Иисус есть тут. Молимся. Ойче ласкавый, змилуйся над своими померлыми слухами, за яких мы склали Тебе гэтую ахвяру, и яка дарил их лаской их росту, дай им так само полноту радости вечной, праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую великий всім за супольную молитву. Примите с верой Божие благословление. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу.
милость Божию сердце моим, распали, о Пане, духом своим. Мы, браты у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить знов. Ми, брати у Христі, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить знов. Ангел панський звістував Панні Марії, і починла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.